Вот. Так, на ванной орта. Негізді орта, калиошка не салына. Лакмус бит. Қандай цветке бойылды? Көк түске бойылды. Енді қазір фенофтабенді алып. Мынау бізде қышқыл, иә? Царский кальций хлорид. Ламыз көріздер. Осымен танысыз. Ақтыс. Және түссіз. Түссіз жоқ, қымбат тұрып тұр, иә? Фенофталин, қышқыл түссіз болып тұр. Қазір ол болды. Мына қосыңыздар. Мынау шы? Мынау қышқыл ма? Бұл су. Мынау қышқыл. Суға қазір метил оранжды тамыз көрініп тұр. Түсі өзгере ме, өзгермей ме? Бұл су ма, жоқ қышқыл ма? Суға тұрған бірінші. Қандай түске бояды? Қызыл. Қызыл? Сары түске бояды, иә? Қызыл сары түске бояды. Сұрапсың ба? Қандай түске бояды? Таңғырыз түске. Бұны не істедіңдер? Біз қышқылды ортаға фенофталинді қылған кезде таңғырыз түсі шықты. Ал бет-арап ортаға қылғанда түсіз болды. Қышқылға қылған кезде түсіз.